Yn ôl I Periscope S4C, a sbïwch pwy dwi wedi ffeindio, Carol Parry Jones, the woman of many voices. Oh, well, ie, sa un yn handi, sa un da yn well ar gymaint o rhai eraill fi'n neud sydd yn gweud mor dda. Wel, hen yma, ti'n actoriad gymeriadau mewn poblogaeth di, pa un ydy dy ffefryn di? O, mae hwnna'n gwestiwn anodd. Wel, rhaid i'n neud heno ydy Sioned Crig a... Gwych. A chymod Cameron Jenkins a cymeriad newydd Sbon, ond na i ddim deud pwy di hi mwyn i'r gwylwyr adeg cael gweld. Mae hi'n ffantastig. So, os da chi cofio chwilio S4C... Mae'n hogan leol. Cofio chwilio S4C am hanner awr wedi 8, a fe gwch chi eich chyfarfod hi. Carol, mae hon yn steddfod gartre I chdi. Wyt ti'n edrych ymlaen I chwarae o flaen home crowd? Ydw, wrth gwrs mod I, a mae'n just yn briliant bod o'r diwedd mae sy'n Flint yn cael sylw, achos di ddim yn lawer. Felly dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at. A mae yna wastad cynulleidfa gynnes iawn yn yr ardal yma beth bynnag, felly, ie. Mae yna buzz yn yr ardal fes, da ni wedi mynd gwybod nos am ffilmio stuff, a mae pawb jyst yn mor excited. Ydyn, a mae'r bobl yn yr... Dwi'n gwybod bysyn ni'n deud hyn, ond dwi wedi byw o yma ddigon pell I sylweddoli bod y bobl yn Sir Flint, halen y ddeiar, maen nhw jyst yn bobl siriol, hynaws, caredig, hael, wastad y gwen ar eu gwynebau ac yn ddigon I barod I helpu unrhyw bryd. Felly, dowch i'r Steddfod achos maen nhw wir angen... Dych chi angen dod ma. Does dim pobl yn dod ma aml iawn, a dych chi angen dod ma. Mae'n ardal hyfryd ydy? Ydy mai. Mae yna wahanol bethau yn perthyn I Sir Flint, a da ni'n agos at y glannau hefyd. Ond just dowch I glywed yr acen ac I weld y brwdfrydedd sydd yma dros yr iaith Gymraeg, lle mae bobl yn dieddol o feddwl bod na ddim lot o'n yma. Ac ie, mae'n just yn ardal arbennig tu hwnt. So, beth sy'n nesau ti? Beth sy'n ti'n gweud? O, wel, lot o bethau. Dwi'n mynd I ddechrau cyd-ysgrifennu hefo non o Eden. Dwi'n mynd fel la, cos maen nhw tu ôl I fanna. Cyfres newydd o Anita. Fantastic. Dechrau yna cyma hir. Hefyd, non a fi wedi sgwennu ffilm gerddorol sy'n cael ei darlledu yn Nadolig. So, Gallai dweud bach mwy neu am hwnna, da ni'n cael bach exclusive? Mae am fachgen bach o'r enw Noah a'i ffrind dychmygol o Albi. A mae bob math o bethau yn digwydd yn yma. Na chi exclusive I chi fanna, barod ar Periscope S4C, a mae'n mod yn ddydd un. Carol, diolch yn fawr iawn, a pob lwc, a mwynha. Wel, na I drio ngora, dwi'n meddwl na, dwi'n bach yn nyrfys ydy'n gwir rwan, ond ie, mae'n neis beth emosiynol ydy'n gwir. Diolch yn fawr iawn. Croeso. Diolch.